recap ra siya sa review or review ra siya sa soil mechanics nga subject ninyo last itong second year yata mo to. Then mga basic formulas lang ang gamitan na ni. Kung na may mga table makita ani so ubos sa PowerPoint, dili na ako siya pilon. Okay? So what is soil? Soil is defined as the cemented aggregate of mineral grains. So, pabilo na ito ani. Foundation engineering is the application and practice of fundamental principle of soils and rock mechanics. So, one is good, studying sa foundation sa soil where asa ta mag-propose asa atong proposed structure or asa ta motukod o atong mga project. Like it involves analysis sa atong design, earth retaining structures, sheet piles, bridge cuts, katong mga footing, then ilalo man ang kanang nakalubong poste. So, foundation engineering is a clever combination of soil mechanics, engineering geology, and proper judgment derived from the past. So, appeal siya, no? As a foundation engineering, di necessary if we're doing investigation. So, na yung mga experience ng mga engineers, ilang judgment lang is due to ilang mga past experience. Like, for example, if kani siya nga structure, pwede ba siya tukuran diri gyapon nga area? Abay sa, for example, abay sa SM, mag-design pa ba ta o mga kuan, mag-investigate pa ba ta mga story sa soil, investigate pa ba ta kung kaya ba sa soil, exploration sa soil na to, if safe ra ba itong structure itukod. Well, sa mga experienced engineers, ilan lang ginahimo is ilan lang gina-compare. Kaya ganyan yung building nga SM, sa pa ni 7-Eleven lang. So, like, kinala siya. To a certain extent, it may called an art. No? Kapag siya sa art na to, okay, during sa design na to, kita man na atong mga columns, beams, footings, we are designing with art man siya sa atong mga designs. So, the design of foundations of structures such as buildings, bridges, and dams generally requires a knowledge of such factors. Doon sa may mga factors nga, kinanglanon na to, i-consider during sa pag-design na to. So, first is, load that will be transmitted. No? Dili ta basta-basta mag-design if wala ta kabalo pilay load nato nga i-transmit gikan sa taas padulong sa atong soil. So, as an engineers, dapat kabalo ta mag-design sa atong load combinations, dead load, live load, o muban pang mga loads. Kay dili man pwede nga mag-design na ta transmitted siya sa soil. If bugat na po siya kaayo, di ba? Dapat natay mga adjustment nga himoon. Behavior and stress-related developability of soil. Sa mga behavior sa atong soil, kapili siya sa investigation ng himo sa atong condition engineering. Then, geology, condition of the soil under consideration. No? Apel siya, geology, condition. Like, if kani siya soil, kani siya area, nga ba siya history sa mga cracks, history sa mga fault lines, earthquakes, mga baha-baha, or like, ang soil ba is saturated. Medyo basawan na itong mga soil. So, geotechnical properties of soil can be assessed through natay proper laboratory testing, then na po tayo field testing. So, sa laboratory testing is, their testing lang is, ang grain size ba, mga distribution niya, o mga plasticity, solid ba atong soil, dili ba siya kan mga liquidity atong soil. While sa proper field testing, we're conducting if kaya ba sa shear strength, kaya ba sa compressibility, gikan sa transmitted load padulong sa soil, muna siyang gina-testing na to through field testing. So, geotechnical properties of soil review.
So review na siya class again. Review na to, topic na to sa soil mechanics. Kay puhon, during sa mga topics na itong amabutay, same na itong gabalik-balik na itong mga formulas na mga gamiton. So the specific gravity and size, shape of particles, the relative density, consistency of soil. So grain size distribution, sieve analysis, like itong sa soil mechanics na may laboratory, kung siya ginagamit itong na yung mga number of sieve. Kung ayagan siya na nakalata, kung siya ginagamit. So, sa sieve analysis, nasa ilalay nga numbers, kani siya class. If na-remember pa ninyo, natay 3/4 inches, number 4, number 6, until number 270. I think sa eskwelahan, number 200 ra ang available. Pinakanipis na sieve number. Then, every sieve number ay corresponding na size particles nga iyang size sa iyang grain. So sa 4 to 10, number 4 to 10 correspond siya. Then 6 to 40 classified as medium. 50 to 200 classified as fine sand. Then cell clay na din sa 270. So one of examples of strain grace distribution is hydroanalysis. No? Pero kasagaran yan katulad ng SIP analysis itong ginagamit. Alam mo kayo kung kitaan niyo sa sa pag save kanila hydrometer analysis. So distribution curve na effective size mo siyang percent pila ka finer ang atong grain size. So may mong D60, 60% finer siya. So natay formula sa uniformity coefficient CU D60 over D10. Bali, dili lang siya ako piling ka sa siyang i-review para sa inyo. Coefficient gradation CC D squared D30 squared over D60 multiplied by D10. Apply sorting coefficient niya square root of D75 over D25. Kaya natay tulo ka curve. Curve 1, 2, and 3. Ngayong tag curve 1, this is poorly graded soil. Most of the soil grains are the same. Pareha siya mga same case. Pali dagko kayo. While there is a curve 2, represents a soil which the particle size are over wide range or termed well-graded na siya. Well-graded soil has uniformity coefficient greater than about 4 gravels and 6 for sands. And ay gravels na per sand may lahi ni size. While sa curve represents might a combination of 2 or more uniformity graded fractions. Kaya na siya, na clay, bali, combination na siya sa panangkad. Then, napunta yung duwa ka classification system class 2. First is USCS. So, ginatawag na ito nga Unified Soil Classification System, then ASH2. As you can see, mas dako ang grain size sa Unified kaysa sa ASH2. For example, kaning gravel na to. Ang gravel size sa Unified is 75 to 4.75 mm. While sa gravel sa ASH2, 75 to 2 mm siya. So, mas gagmay siya. And here, Atterberg limits, developed by Albert Atterberg. Swedish scientists developed a method to describe the consistency of fine grain soils. So, if not a shrinkage, pasabot, solid kayo atong soil. If musulod na siya sa musulod na siya sa plastic limit, atong soil anas is semi-solid or plastic. Meaning, okay pa siya. Napa siya sa tunay, large, medium, small. Na siya sa medium level. So,
Ang liquidity niyon, either plastic or viscous liquid. Pag mula po na siya sa liquid limit niya, viscous liquid na siya. Meaning, atong soil is grabe na kabasa. Saturated na kayo. So next is, so formula, liquid index. W minus PL over LL minus PL. W is atong moisture content. PL, plastic limit, over LL minus PL. So like, recap na ako na eh. Dili na ako napilong class. Dili na mapil sa itong quizzes o mga uh, exam. So, kani types of mineral with corresponding ilang mga limits. Liquid nila, plastic, and activity. Examples, kato mga basic formulas na to sa soil mechanics. So, balik kani siya akong kanila siya nga topic karon, muna niya akong i-recap gid sa inyo. Yan ay mga tables sa pagkuha sa classification sa soil. Pero ako na siyang i-explain sa inyo gamay. Pero di natin siya pilon sa quizzes, reports, o mga exams. So, geotechnical, natay soil composition. Kani siya nga topic, soil composition na itong take up karon. So, soil composition, so here, sa phase diagram of soil, natay solid. Solid is ang soil na to. Then, water, then air. So, sa weight, ang gina-consider sa weight total na to is ang water, weight sa water, and weight lang sa soil. While sa volume, total volume yun siya. From void, volume sa air, volume sa water, and then volume sa soil. So here are the formula for void ratio, porosity, and degree of saturation. So sa void ratio, ginakonsider man niya isang void. So atong formula is volume sa void, A class, volume sa void over volume sa soil. Or in terms of porosity, E is equal to N over 1 minus N. Then for formula sa porosity, ina-consider niya is volume sa void over volume total. Okay? Muna siya kinaiba niya sa void ratio and porosity. Then in terms po sa void ratio, atong formula sa porosity is E over 1 plus E. So for degree of saturation, natay duha ka formula yapon. Volume sa water over volume sa void. Then in terms sa moisture content pod, porosity is equal to moisture content, kaning W plus. Specific gravity over E. Okay? Moisture content, weight sa water over weight sa soil. Then, kaning klase-klase po the formula for unit weight. Natay formula sa unit weight, nga in terms sa unit weight dry, 1 plus W. Sir, sa W. Again, moisture content. Then, napo tayo, weight total over volume total. Anong weight total over volume total man? Kay di-derive man siya gikan sa atong unit weight na, unit sa unit weight nga kN per meter cube. Ang W na to is in terms of kN. Ang weight din na, volume din na to in terms sa cubic meter. So, napatay dire, formula ni is in terms sa saturated nga soil. If saturated din mo soil, kaniya itong gamiton. If dili siya saturated, pero na siya moisture content, ganira. Okay, next. Formula sa dry unit weight. Sa dry unit weight, dili siya volume, weight total. Dili siya weight total plus weight ra sa soil kay atong gina-consider naman is dry over total volume.
Then, formula niya, specific gravity times unit weight over 1 plus E. Okay. So, kanina siya class break balik. So, yan sa maning unit weight sa water. Sabi mo class sa unit weight sa water? 9.81. Then, in terms sa English 1981 unit, po. yes. In terms po sa English unit, 62.4. Okay. Let's have some example. So, here, a sand with specific gravity is equal to 2.66. Class na pa tayo, specific gravity nga 2.66. And then, void ratio is equal to 0.6 is completely dry. Completely dry class. And then, it becomes wetted by rising groundwater table. While gasaka ang water table ka, nag-saturate atong soil. So, question. Compute the unit weight in kn per meter cube under the following conditions. First condition is when the sun is completely dry. Sir, completely dry. Ang sa'yo, formula na to, ano, sir? So, mangita tag formula class. Kailangan, memorize niyo itong mga formula. Need na ko. Gusto na ko memorize ninyo formula tanan. Okay, during sa quizzes, exam, dapat memorize ninyo. Wa? So, completely dry atong sun. Ang ipangayo, unit weight. Sir, ano sa may gamiton? Sige, mangita ta. Dry unit weight, dry unit weight. Oh, nara. Number 6. Dry unit weight. Pwede na ito siya gamiton class? Ang formula? Yes, pwede na ito siya gamiton. Nga naman. Di ba? Ang sama ni, specific gravity. Unit weight sa water over 1 plus P. Sir, wala man tayo unit weight sa water. Sir, again, yun ako, di ba? Unit weight sa water na to is 9.81. Constant na siya class. Napo tayo void ratio, di ba? So, pasabot, pwede na natin siya direct substitution. So, direct substitution na to na. Paano to ang 16.31? Diba? Easy. Dali ra kayo. Kuha ra? So next, when the sun is 40% saturated. Sir, 40% saturated. Unsa na siya? Muna siya class ang S na to. 40%. Meaning, makita tag formula in terms, question. Dapat na ay saturated na formula. Again balik ko na ko. Naatay specific gravity, naatay void ratio, then karon naatay 40% saturated. So pangitaon na to na kaya ta mangita ta formula nga direct substitution na siya para dali ra kita magbilad-bilay. Direct substitution. Sir, pwede ba kaniya formula tong gamiton? Pwede ba class? Yes, pwede na to siya gamiton. Pero nabatay W. Wala, di ba? So need na to magkuag W. So ayun lang ni. Okay, medyo taas ba sa tong process. So sa may gamiton na to. Sir, pwede ba kani sir? Yes, pwede na siya na to gamiton. Yan naman. Natay specific gravity, natay saturation. Pila man? 40%, di ba? Nabatay E-class na? Yes, na given na siya. Again, ang ginitweet na to, 9.21. In class, direct substitution. Makuha din na to itong unit weight. Oh, same na. Huwag pa niyang gigamit. So, atong unit weight ng moist or saturated is 17.78. Sayang na kayo ba? Okay. Kuha na.
Sir, kanang Next. S o sir, mag-S ka sir ba? S. Kanang S o E, S. bulag na siya sir ba? Oh, bulag na siya. S multiplied by E. Okay, thank you sir. Okay, next. When the sand is completely saturated. Meaning, ito may pasabot. Meaning, atong sand is 100% saturated. Kumplo? From the word itself, diingon siya nga completely saturated. 100% atong soil. 100% wet saturated. So, meaning, sir, pwede ba ni nato gamiton ng formula? Pero sir, kung man good siya, 100%. Yes, class, pwede. Eh, mong na to, ang S na to, i-100% na to. Kung 100% na tong S na to, ang I na to, i-magyapon, walay mabago. Di ba? So, tanggalon na lang na tong S. Kaya 100% naman na siya. So, again, direct substitution na to. Nara? Direct substitution. Where ang I na to is 0.6 siya gyapon. Tungod kay 1 naman na tong S. 100% man diretso. Specific gravity nito, same. Mori gyapon na mong gamiton. Unit weight, 9.81 over 1 plus E gyapon na to. Formula, 0.6. Then, mukha din na to ang 19.99. Okay? Dali na kayo, no? Recap rin siya, class. Recap. Ang pan lang. Ang papukaw mga formula sa inyo. Una. So, next is another sample ta. For given soil sample, it has a specific gravity of 2.74 and moisture content of 16.6. So, moist unit weighting nga 20.6. Yeah. So, unsay given na to, class? First, specific gravity. Second, moisture content 16.6. Dili ni saturated, class, ha? Moisture content. Same na sila percentage sila, pero dili sila pareha og use. So, then, naput tayo moisture unit weight. So, moist unit weight. So, first question, compute the porosity of the soil sample. Sir, ano siya ng porosity? Ang porosity, motong N. Nara. Ang sa pagkuha sa N, E over 1 plus E. Sir, ang problema, sir, kay wala man tay E. Asam na ito na found. Okay. Ngita tag formula, class, na gamiton na to ang E. No? Pwede na to gamiton ang moisture content, specific gravity, o ang water content. So, mangita tag formula. Water content, specific gravity, moisture content. Sir, pwede ba nagapon nato ni gamiton? Pwede ba ni class? Kani nga formula? Dele na pwede. Nga naman, S mo na siya, class. Wala man tayo S. Kung gamiton nato ni, doble na atong unknowns. No? So, kani sir, pwede ba nato ni gamiton, sir? Nga naman. Kaya pag kani atong gamiton, natay unit weight, natay specific gravity, natay unit weight sa water, di ba? Constant ang unit weight sa water. 9.81. Then napot tayo W. Kasi W na to, katong moisture content nga 16.6%. Over 1 plus E. Sir, wala man tayo E. Anong gamiton nga to? Yes, guys, wala tayo E. Pero, muni siya atong gipangita para makuha na tong porosity. Di ba? So, gamiton na to ni siya nga formula, class.
Also, same tag formula gigamit. Then, 20.6, direct substitution. Shift solve, no? So, akong muli class, no? During sa pag-shift solve ninyo, di ba canon man ninyo ginagamit karon? Sa canon, pag-shift solve ninyo, ang x ninyo, but nga ninyo value nga pinakaduol, possible nga mo gawas ng answer. So, for example, ang answer niyo is 0.5. So, butin niyo 0.4 or 0.6 para pag shift solve ninyo, ana, pas-pas iyang pag-calculate sa calculate. So, E na to is 0.52. Uy, na to E. So, ang next na to buhaton, direct substitution na ng kanikas, di ba? Easy, direct na lang. So, E over 1 plus T, natay, N na 0.34. So, easy. Easy as that. So, next, buoyant unit weight. So, sa formula sa buoyant unit weight. So, sa buoyant unit weight, formula is unit weight saturation minus unit weight sa water lang na siya. Di ba? Naman tayo moist unit weight na 20.6, pwede na siya, minusan na nato 9.21 class. Muna siya atong buoyant unit weight. So, kanang formula, unit weight saturation minus unit weight sa water. Direct na sa class. Pero iya, giyo dire, di kwa pa niya ang unit weight saturation. No need nga kwaon, kay same na sila answer class, di ba? Pag run off nimo ang moist unit weight na to, nga 20.6, kani class, 20.6, 21 na gyapon siya. So, 21 minus 9.81, mura gyapon nilang answer. 11. Okay? Okay. So, next question. Last question. Compute the weight of water in kN to be added per cubic meter. Of soil, na class, bakong ibalik. 90%. And then, E. Sir, E na to. Kato na itong gamitong nakuha na to nga E ganiya. Okay? So, direct substitution, makuha tag 20.7. Then 20.7 minus 20.6, nata is 0.1. Nga water added. Okay. Dali na kayo, no? Easy. Sir, excuse me, sir. Yes. Sir, ang kibali, ang unit ana, sir, since weight man siya, sir, dili ra ba nga KN dapat? Dili siya Yes. KN per meter No. cube? Like, yes. Parehas akong giingon ganiya. Ang question is, compute the weight of water in kN to be added per cubic meter. So, iyang, kung dili na to, hunaw-hunaw ang giingon diri nga, to be added, ng word nga to be added, ang iyang gipangayo is weight of water in kN per cubic meter, di ba? Okay na? Yes, sir. Thank you. Oh, okay. Thank you. So, muna siya nga, kN per cubic meter yapon na tong answer. Okay. So, continue ta. Wala ang tayo diri. Okay, class, nasabtan na to tanan. So, bali mo ni siya mga formula din nga magamit ninyo pang-memorize sa ninyo. Sir, maghatag mo ka ng mga files, sir, no? Yes. So, continue. So, natay duwa ka major classification system. Mo siya ginatawag na ASH2, then ASTM. Sa ASH2, gagamit tani, di ba? Remember mo, ano
nasa groups A1, A2, A3. Mo siyang coarse grain materials. Then naputay groups A4, A5, A6, and A7 fine grain. Kani siya nga table class oh. Kana. Remember this? Remember that? Sa soil mechanics, yes. So, di na ako ni-recap ka. Pakita lang ako sa inyo class para madugduman ko ninyo na naaning apel siya sa soil classification na to. Pero during sa solving, hindi na ako napilon kay focus na dito sa soil composition o sa tawag ni sa mga puno yung umabot na topics ito mga retaining walls, lateral pressure. Okay, balik naman muna yung formula gabito na to katong sa soil composition. Then sa ASTM podcast, nagamit ta ni kaning group symbol, di ba? Nani siya? I-solve na tong uh, kaning new line and then adto ta diri sa table para ma-classify na to sa siya klase gyapon nga group. Sa siya nga so next, historical perspective of soil mechanics and geotechnical engineering. So the first record sa geotechnical kay ay pa siya na discovered yun prior to the 18th century. So 18th century paligtas. Uh, One of the famous examples sa problem is katong Leaning Tower of Pisa sa Italy. Construction of tower began 1173 AD and lasts over 200 years. So, dugay na. So, muna siya ang Leaning Tower of Pisa. So, the-tilt na siya 5 meter kung natay plumb naka 90 degrees. Gikan siya so tagay footing padlong sa pabante naka 5 meter ang iyang tilting. Nasa weight nga 5,700 tons. Ang base niya 20 meters. And then reason sa iyang pag-tilt is ang weak clay. And nakita ang weak clay 11 meter deep gikan sa iyang flooring sa ubos 11 meter. Then solution is excavation of soil from north side for about 70 tons. So gusto sila ang solution, kabalo na sila sa solution class. Bali, ikaw na, excavate na sa kilid para mawala ang tilting. Pero wala nila gibuhat yapon. Okay? It is an example for uh, geotechnical engineering nga mga subject o studies. So another example kay kani tilting of Garisanda Tower. Gamay siya tilt kisa ato isa 5 meters cube. Ini siya nasa mga 1. So muna ya, Carl Terzaghi, inyong founder sa soil mechanics. As theory, nagsugod sa consolidation, lateral pressure, bearing capacity, instability. Then muna siya mga matik at natupuhon after aning week lecture na to. Mabutot sa lateral pressure class. Okay, wait lang class. Okay, isa ka lecture. Isa pa ka topic.
So, kita class, klaro yung PowerPoint. Okay. So, let's continue sa itong topic number 2. So, ano siya class, what is solving ani? Introduction sa itong subsurface exploration. So, subsurface exploration. So, unsa man ni siya? According to Bradas, 2016, sub-exploration is a process of identifying the layers of deposit under the underlie a proposed structure. So kung sa'yo nasa proposed structure na to sa area, muna siya gina-investigate na to according kay Bradas. And according kay Moti, the field and laboratory investigations required to obtain the essential information on the subsoil. So we are required to obtain essential information sa atong subsoil, then conducting field and laboratory investigations. Okay? And then, according to Araro, subsurface exploration are done for obtaining the information about subsurface condition at the site of proposed construction. No? Are done for obtaining. It is essential for design of structures and for planning construction techniques. No? Kaya na po yung mga techniques nga dili mo mugana sa mga ingaling ng mga senaryo sa yuta. So why do we need to conduct subsurface? Ano man? One example is if success or failure atong project ang structure, it depends sa investigations sa field of laboratory testing. Okay, if success siya, therefore, sakto investigation, and then, naay nahimo nga solution ato. If failure po siya, either nagkulang ta sa investigation or nagkulang atong solution. Ana nga problem. So, sophisticated theories alone will not give a safe and sound design. So, pasabot pag mga dili kasagaran nga if experiencado ka, sakto ka permente, theories ra nimo, sakto ka. No. It needs to be investigate ang atong soil. So, subsurface exploration involves broadly of the following. First is planning a program for soil exploration. So we need to plan and then collection of disturbed and disturbed soil. So it's meaning disturbed and disturbed soil. Disturbed soil is where no? Where ta nag-conduct of construction or asa ang proposed structure na to. Asa gid siya nakatukod. While ang undisturbed soil is medyo layo siya sa atong proposed structure. Okay? Conducting all the necessary in situ tests for obtaining the strength and compressibility. So, it involves the kuno na mag-conduct field test. In situ is the field test para ma-obtain na to kung saan strength and compressibility nga kailangan sa soil para makaya niya ang transmitted load sa atong structure. And the next is study of groundwater conditions and collection of water samples for chemical analysis. So wala ta kabalo, watery ang area and then na mga drainage basig sulod always may mga story niya gabaon na sulod siya nga area. So another one is study sa groundwater conditions. And then geophysical exploration. Pila siya mga mapping or asa nakakuha ng area, ang structure, asa nakapropose. Pila siya sa exploration if nabay mga story sa fault lines ng mga earthquakes.
Then conducting all the necessary tests of samples. Happy na siya dito sa testing, preparation of drawings, analysis data collected, and then preparation of reports na rin siya class. Okay? So, site investigations are generally done to obtain the information that is useful for one or more of the following purposes. So, first is to select the type and depth of foundation for a given structure. So, we're doing investigation. No? Kay dili man ka mag-design og structure nga 1 meter lang ang kalahom. I-investigate na to ang area para maka-design tag sakto if pilay depth na to sa atong foundations, sa atong footing, sa atong column. And then to determine the bearing capacity of soil, yung compressibility, kaya ba niya ang structure. Also to estimate the probable maximum and differential settlements. No? If na ay mga kablota nga probable nga maabot ani nga mga problems, natay mga solution makamap. To establish the groundwater level and to determine the properties of water. To predict the lateral pressure, to select suitable construction techniques. Kaya every problem, every construction naman gyud klase-klase nga construction techniques. Like if tubigo ng area, no? Ay mga techniques na ginahimo ang mga contractors. And then to predict and solve potential foundation problems. Kaya kung wala pa kabalo, wala na po siya na subsurface exploration, wala na po siya na investigate ang area, how man na to? How do we solve the potential problems ng mga maabot? To investigate the safety of existing structures, suggest remedial measures. Ito siya sa mga solutions. Bisag kwan ba siya? Bisa existing ng structure, at least natin mas suggest ng mga remedial remedy. Okay? So, subsurface exploration program depends type of structure to be built. Variable strata, cost of investigation, and entire project. So, small house in an already built up area. Dako ba itong cost may tabuan sa investigation? Dako ba ang purpose na itong structure? Possible siya. If there is a small house na itong himuon, but built up area, possible. No need to conduct og dagko kayo nga investigation. Ikabalo man ta. Kani mga building diri dagko na kayo ni, di ba? Dagko kayo. So, magpatindog tag one story nga balay diri. Therefore, sa imong hununa pa lang, kabalo na ta, safe kid. Kaya gani ni dagko kayo nga building kaya pang balay na ko story na, di ba? So, whilst a small house is to be built in a newly developed area, we need to conduct more investigation. Kaya para wala man ta kabalo, lagka pa kayo mga balay, mga lagka siyang balay. And then wala ta kabalo, if there is nga area swampy, dito nga area tubigon, dito nga area gahi ang soil. So, di ba? So, more nga ga-invest tag subsurface exploration, mas makatipid ta. While ma-over design man gud nato atong design, ma-over design. While if dili ta mag-subsurface, magkwanta. Kung dili ta mag-subsurface, dira na mag-over design atong mga structure. Makamahal yun ta. Pero kung nag-subsurface ta, mas okay ra gamay na conditions sa panghimoon. Safe na atong structure. So, ganyan dali, increase variability of soil, move down atong underlying and from deep process. Aim of investigation to get the maximum information that is useful in the design and construction of the project at the minimum cost. So, stages in subsurface exploration, site reconnaissance, general topography of the site, existing settlements. So, general topography is unsay mga
sloping sa atong area, and then if na ba siya yung mga fault lines, then existing settlements, if na ba yung mga history diri sa fault lines, earthquakes, o naban pa. Then evidence sa mga landslide pod as application of soil from cutting sa mga bako. Then dapat tayo mga story sa location high floods. So kanina, gikan diri nga picture. Uh, Kita siya nga 1947 flood area is down the 2007 itaas pa siya. So meaning atong sea level is gakahinay-hinay kasaka. Then depth of groundwater or katong wells na to. So if one pod existing of spring, swamps, filtration drainage pattern class. Vegetation existing, if na may mga farming, if nabot pa mga underground water mains, power condense, kay dili pa siya safe sa mga structure nga itong ipatindog. Kay ma-disturb man na itong structure, di ba? So, for more complex project like dams, bridges, multi-story, detailed investigation is needed. Pero sa mga gagmay lang mga balay, no, detailed investigations, mga detailed investigations may not be required, and generally the design is based on the data lang. Mga preliminary exploration lang yun. Uh, Comprehensive testing lang or bisag dili na gali. Basta kay natin design. Okay na siya. So, sampling soil, classification niya, particle size. The amount of sampling depends on what? Depends on time constraint, topography, cost factors, reason for sampling po. So, dugay-dugay kaya po ng sampling, no? Magulat kaya po ta. Okay, namitay, may nga reason po ganun nagpa-sample. So, how to collect and disturb soils? One example for boring of hole. While gabor na siya sa undisturbed na soil, pagsaka na balik, may mabili na ng ayuta sa kanang boring. Ano siyang ginagamit para pang testing sa field. So, klase-klase, no? So, boring, hand-operated augers, power-driven augers, shell and auger method, wash boring, rotary drilling, percussion drilling, core drilling. So, for soil exploration report, I need na to ang scope of investigation, general description, geologic conditions of site, drainage facilities, detailed boring, description of subsoils, groundwater table, detailed foundation, anticipate construction problems, and limitation of investigation. The following graphics presentations also need to be attached to the soil exploration report. Kapila na ito sa itong reports on site location, location of boring, boring logs, laboratory test, then other special presentation. So, may siya example sa boring log. Na siya upat ka testing. Every testing is galahom ng boring. So, maro to siya class, no? Thank you for today, yung paminaw. And then, ay sa magawa, mag-screenshot lang ko kadali sa attendance, and then dismiss na din ta. Sir, mga yung may itong PDF may mong di-discuss ko, sir. Yes. Thank you, sir. Okay. Thank you, class, and good night. Thank you, sir. Yes, sir.